Angka pengurus ni punguanta. Jadi sai anggiat ma tutu mardos ni roha hami di na laho manguluhon punguanta on asa lam tu dengganna tu angka ari-ari na mangihut. Naeng manortor ma hami tutu pengurus ni punguan on. Asa baen hamu ma jo gondang mula-mula i asa marmula na uli, marmuli na denggan di mula ni taon on. Jadi baen hamu ma gondang mula-mula i, parmusik nami. Mauliate ma di hamu parmusik nami, nga dibaen hamu gondang mula-mula i. Di hita saluhutna, punguan ni ompunta, pomparan ni ompunta Raja Sigodang Ulu Sihotang. Ala nga jongjong dison angka pengurusta. Tontu hita pe jongjong ma saluhutna di angka hundulanta be. Asa taparsangapi nasida. Jadi molo mangaliat anu nasida hape hita hundul, ndang adong sumanna, ndang i. Baen hamu ma parmusik nami gondang liat-liat i. Jadi mauliate ma hamu di parmusik nami, liat ma tutu panggabean, liat parhorasan tu saluhut pinompar ni ompunta Raja Sigodang Ulu Sihotang. Nuaeng pe tutu parmusik nami. Gabe ma. Asa las roha nami songon na manguluhon punguan on. Molo tung pe songon dia rupani, baen hamu ma gondang sipalas ni roha ni pengurus. Mauliate ma. Taon 2020, anggo gondang sipalas ni roha. Mauliate ma di Amanta Debata, di sude asi dohot holong ni rohana tutu, na papunguhon hita, pasadahon hita di bagasan holong na marsihaholongan hita, umbahen na boi hita tutu di bagasan dame, apala di tingki on. Mauliate ma di hamu tutu pengurus nami, di angka halojaonmuna na saleleng on, tarlumobi ma di tingki on, di halojaon ni hamu pengurus pesta bona taon ni punguanta. Mungkin na sataon on, martaonunan do hamuna, dohot las ni ari patureturehon punguanta, tarlumobi ma padengganhon angka ulaonta di sadari on, i ma pesta bona taon manghamauliatehon holong ni roha ni Debata di hita. Antong, mangarade ma hamu pengurus nami, ala naeng ro ma hami tarsongon mangalupulupi hamuna, asa lam tu lasna rohamuna. Jadi di hamuna pargonsi nami, ala naeng ro ma hami tutu anggota ni punguan, i ma punguan Sigodang Ulu Sihotang, boru dohot bere dohot ibebere na adong di inganan on, mangalupulupi pengurus nami. Asa anggiat tutu mangalupi tu na uli, mangalupi tu na denggan pengurus nami on, asa boi muse lam uli punguan nami on, tumpahon ni Amanta Debata. Antong baen hamu ma jo gondang olopolopi. Gabe ma. Jadi asa sahat ma na uli, sahat na denggan, sahat pasupasu ni Amanta Debata di hamu parmusik nami. Gabe, Amang. Baen hamu ma gondang hasahatan i. Gabe. Hita tutu mandok mauliate tu Amanta Debata pardenggan basa na sumurung i. Ala dipataru do hita, dipatolhas do hita tutu sian taon 2019 sahat tu 2020 on. Sai anggiat ma di taon 2020 on, Amanta Debata tongtong na mandongani hita di sude angka panggumiton ni ngolunta. Sahali ditambai ma tutu pasupasuna di hita saluhutna. Asa gabe boi hita tutu mangulahon angka ulaonta be di bagasan las ni roha, tarlumobi ma mangulahon na hombar tu patik ni Debata. Di hamuna boru nami, hela nami, bere, ibebere. Dison hami hulahulamuna na patut marhulahula, tulangmuna na patut martulang, jongjong di jolo on. Patuduhon las ni roha nami di marsada ni roha marpungu apala di tingki on. Jadi hami hulahulamuna mandokkon selamat taon baru ma di hita saluhutna. Selamat taon baru. Jadi molo tung pe parjolo hami mandokkon selamat taon baru tu hamuna, i do sonangna molo mardos ni roha jala marsipaolooloan. Jadi di hamuna boru nami saluhutna, bere dohot ibebere nami. Nian ndang na ingkon boru, bere ro mandapothon hulahulana manang na tulangna. Hulahula i pe, tulang i pe, boi do ro mandapothon jabu ni boruna dohot berena molo angka na marsihaholongan. Di hamu pargonsi nami. Gabe, Amang, gabe. Marmula do inna na uli, marmula do na denggan. Baen ma, Amang, mulamula ni na uli, mulamula ni na denggan i. Nunga baen hamu be, Amang, mulamula na uli, mulamula na denggan. Asa haru liat tutu angka pangomoan, liat nang angka pansarian di hami saluhutna. Baen hamu ma jolo liatliat i asa mangaliat hami. Gabe, Amang, gabe. Jadi mauliate ma tutu di hamuna hulahulanami, tulangnami, ompungnami, naung dos rohamuna, jala di bagasan las ni roha pasahathon tu hami selamat taon boru na angka gellengmuna martongatonga ni punguanta di bagasan sadari on, jala dipasahat hamu tu hami hata pasupasuan marhitehite na mangaliathon, asa liat ma panggabean, liat ma parhorasan tu hami angka pargellengonmuna tu angka partingkian na naeng ro. Sabot di bona ni taon na imbaru on, dison hami angka gellengmuna, pahompumuna, mandok mauliate tu hamu tulangnami, hulahulanami, ompungnami dison nuaeng. Apala di bona ni taon on ro hami mandapothon bagasmuna. Naung parjolo nangkaning dipatupa hamu liatliat i, hami pe naeng ro ma hami laho pasahathon manopot bagasmuna marselamat taon baru. Naeng ro ma hami laho mandapothon bagas ni tulangnami, ompungnami, hulahulanami. Baen hamu ma musik na hombar tusi. Gabe, Amang, gabe. I do. Tasiu tulangta i. I do. I do. I do. Tangkas ma tu uda-uda i. I do. Amang tahe. Naeng ma manabei manang na bere nami manang dohot hela nami apala di tingki on. Gabe, amang, gabe. Ma na hombar tusi. Gabe. I do. I do, siap-siap hita angka boru. Bere, bere. Ala ro ma tulangta. Baen hamu ma gondang sitio-tio jala pasada hamu ma dohot tu hasadaon. I do, dapot ma, Amang. Horas! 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 Martangga jojoron ma. Martusan ma hita. Boru, bere, ibebere. Tarsongon i ma letakna di hamu hulahula nami, tulang nami. I ma ombasna. Mauliate, pinasahat. Tado tulang, di desa asi ni Tuhan do sude hita dipapungu torop hita punguan Sigodang Ulu Sihotang. Jadi i ma tutu hupasahat hami. Jadi tambai hamu ma, uda nami sian mewakili sian boru. Mauliate ma. Jadi ina ma sian hamu. Ina ma uda. Mauliate ma. Jadi marsitangitangian ma hita. Mauliate ma parjolo tapasahat tu adopan ni Amanta na martua Debata, na mangalehon ari na uli ari na denggan, marnatampak hita tutu pomparan ni ompunta na gabe i Raja Sigodang Ulu Sihotang, rap dohot boru bere ibeberena. Di hamuna hulahula nami na huparsangapi hami, dison jongjong do hami, borumuna helamuna, rap dohot ianakhon nami beremuna nang ibeberemuna. Marsiala do tutu ulaonta on. Di ari na uli di bulan na denggan di taon na tangkas on, dilehon Debata do di hita ari na uli songon na mangkalashon pasupasu ni Amanta na martua Debata. Ma tutu umurmuna angka hamu angka tulang nami hulahula nami, asa boi tongtong hamu laho ihuthonon nami tu angka ari na mangihut. Tulang na uli lagu, raja nami raja bolon, tung songon on pe nuaeng haroro nami, hasahatan ni hata selamat Natal dohot taon baru nami, las ma rohamuna, las ma nang tondimuna. Songon i ma hata sian hami, sahat ma selamat Natal dohot taon baru nami, sidok boti ma hami tulang, hamu raja ni hulahula nami. Boti ma. Jadi, i ma tutu, sahat ma tutu partingkian on tu hami, laho manortor, laho padenggal tangan. Jadi pangidoan nami, andorang so manortor hami tutu, asa alualuhon damang ma tutu tu Amanta pardenggan basa, sigomgom tano on, silehon na luhut jala tangkas di banua, alualuhon damang ma tu Amanta pardenggan basa i. Gabe, Amang, gabe. Mauliate ma di hamu amang na malo nami, nunga dialualuhon hamu, alualuhon damang muse ma muse tu amanta raja, tu badia ni inanta soripada, alualuhon damang ma. Mauliate ma amang na malo nami, didok ni na tuatua, gorga ni jabu ma do inna binuat batu hula, naeng manortor ma hami tutu, baen damang ma mulamula, laos padomu ma tu gondang tu sombasomba i. Gabe ma tutu jala horas, nunga dibaen hamu gondang mulamula jala dipadomu hamu tutu tu gondang sombasomba i. Asa mangaliat gabe hami, gomparan ni ompunami, boru bere ibebere ni raja i, Raja Sigodang Ulu. Baen damang ma gondang liatliat i, anggiat tung liat ni panggabean, liat ni parhorasan tu hami saluhutna, boru ni bere ibebere ni hulahula nami Raja Sigodang Ulu. Baen damang ma liatliat i. Mauliate ma amang na malo nami. Gabe amang. Jadi on pe di hamuna tulang nami, hulahula nami. Nunga manortor hami tutu jala mangaliat hami raja nami. Atik tung adong na naeng sipasahatonmuna, rade do hami manjangkon raja nami, hupasahat hami ma partingkian on. Jadi mauliate ma di Amanta Debata. Mauliate ma nang di hamu pamoruon nami, suang songon i nang bere ibebere nami. Nga dung sangap tutu hami dibaen hamu, disombasomba hamu. Apala di tingki on tutu, pangidoan nami tu Amanta Debata. Pasupasuon ni Amanta Debata ma hamu marhitehite hami, jadi naeng ro ma hami songon mamasumasu hamuna. Sai anggiat ma sinur pinahan gabe na niulamuna. Tu joloan ni ari on, sai ditambai Tuhanta ma angka pansamotan di hamu saluhutna, ganjang ma umurmuna, songon na laho manungkolnungkoli hami hulahulamuna. Jadi parmusik nami, asa naeng ro ma hami songon mamasumasu boru bere ibebere nami. Baen hamu ma amang musik na hombar tusi. Gabe amang. Mauliate ma di hamu amang na malo nami. Nunga mansai las roha nami, taruli hami dipasupasu na sian Amanta Debata marhite hulahula nami. Jadi mauliate ma amang na malo nami. Gabe, amang, gabe. Mariaria tondi nami, las roha nami. Asa sahat na uli sahat na denggan, baen damang ma hasahatan i laos padomu ma tu sitio-tio i. Kaluar sude. Ya. Tidak ada kapal i naeng laho tu Sihotang, tidak ada. Tadokkon tolu hali horas. Satu, dua, tiga, horas. Horas. Horas.